Adelante, compañero, vamos a vencer. Con risa en nuestro labio y al hacerlo bien. Poniendo a nuestro empeño todo el corazón. Y al centrar y al chutar, lo ha hecho juego de emoción. Adelante, campeones, el equipo volador. Entre dos tiene que ser, nadie puede detener nuestro avance arrollador. De silencio. Distinguidos comensales, pensaba obsequiaros con un ingenioso discurso. ¡No, hombre! Si es una cuartilla sola. ¡Hombre, formalidad! En mi lugar, cantará un fandanguillo, el niño de la élite aquí presente. ¿Pero cómo voy a cantar? ¡No, hombre, no! Paulita, no le sirvas más a Julio. Entendido. Déjale, hombre. Es que mañana tenemos entrenamiento. A no ser que tu padrino, después de lo de hoy... Oye, no podrías convencerle. Menudo hueso es mi padrino. ¡Ole! Thank you.
ocupado que pasa entre finanzas todo el día. Parrasco es colosal, un hombre tan genial que goza fama universal. Si usted quiere pasar un rato amable, Carrasco habrá de ser su salvador. Usted le ha de llamar si quiere disfrutar una velada superior. Llámelo, cuídelo, mímelo. Carrasco es joven o es un carcamal, es un juerguista o es hombre formal, es hombre alegre o triste. Quilofa. Al gran Carrasco nadie lo ha visto jamás. Carrasco es joven o es un carcamal, es un juerguista o es hombre formal, es hombre alegre o triste. Quilofa. Al gran Carrasco nadie le ha visto jamás. Es una incógnita terrible, porque este tío es invisible. Carrasco es alto, nadie lo ve. Carrasco es bajo, no indague usted. ¿Es hombre alegre o es hombre serio? Yo no lo sé. ¿Lo sabe usted? Misterio. ¿Es hombre alegre o es hombre serio? Yo no lo sé, ¿lo sabe usted? Thank you.
tanto llorar. Nadie sabía ver qué doce, ni ver cómo ni ver cuándo, ni el nombre del mal doce que la estaba cuchillando. Y cuando mayo llegó Ay Manuel, en la cruz de su destino, una copla se cantó Ay Manuel en el corral de vecino. Ay, ¿qué le pasa a Frajita? Ay, que tiene un querer que la martiriza. ¿Qué le pasa a Frajita? Ay, de que entró un hoyo y se le fue la risa. Desde luego no un mocito, el que su rumbo ha cambiado. Tiene don con 10 señoritos, ya lo veo mejor es casado. Ay, ¿qué le pasa a Frajita? Ay, que a la noche será en la cruz de baño. Sin saber cambiar de color, igual que una flor de toa en el palio. En una cruz de agonía, aquella mocita su pena guardó. Y las comares un día contaron su historia bajando la voz. Y pregonaron el que doce, igual que el como y el cuando. Y se supo ver que era doce, que la iba y se los matando. Y cuando mayo llegó Ay Manuel, la cruz se llena de espino. Porque una copla se oyó Ay Manuel en el corral de vecino. Ay, ¿qué le pasa a Frajita? Ay, que tiene un querer que la martiriza. ¿Qué le pasa a Frajita? Ay, de que entre un hoyo si se le fue la risa. Desde luego no un mocito, el que su rumbo ha cambiado. Tiene don don 10 señoritos, ya lo veo mejor encajado. Ay, ¿qué le pasa a Frajita? Ay, que a la noche será la cruz de mayo. Sin saber cambiar de color, igual que una flor de soja en el patio. Desde luego no un mocito, el que su rumbo ha cambiado. Tiene don don 10 señoritos, ya lo veo mejor es casado. ¿Qué le pasa a Frajita? Que a la noche será la cruz de mayo. Sin saber cambiar de color, igual que una flor de soja en el tallo. ¡Julia! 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 ¡No la toque usted! ¡Muerta! Ya es nuestra otra vez. ¡Soltadme! ¡Soltadme si no queréis morir! De eso de morir hablaremos tú y yo más tarde. Ahora solo se trata de dar tierra a la que ya ha muerto. Por Dios, don Guillermo, por ella que está allí, ¿qué importa el orgullo ni las palabras si ella no vive ya? ¡Suscríbete al canal!
collar. Bonito negocio hice. Ahora solo falta que mi hermano se entere. Tenéis a Castilla en su propia salsa. Sus hombres han nacido para gobernar pueblos. En cuanto ella habla, todas las regiones escuchan. Mirad cómo la voz de esa muchacha ha conseguido en mi barco la unidad nacional. ¿Qué le ha sucedido a usted? No me retire usted la mano. Esa mano que me ha absuelto tantas veces y que no podrá sacarme del abismo en que caí. ¿Acaso está usted arrepentida de su vocación? Todo puede arreglarse sin escándalo. Tiene usted un año de noviciado durante el cual puede salir si lo desea. No es eso. Es algo peor. Yo tengo un secreto. Un secreto que me ahoga. No se preocupe usted. ¿Qué puede ocurrirle para que así se impresione? Yo le he engañado a usted, padre. Yo no puedo ni quiero ser la esposa de Jesucristo, porque no sería fiel a mis juramentos. No es posible. Tengo dentro del alma un amor al que seré fiel toda mi vida. Ese amor es mi delicia y mi tormento. Sin darme cuenta, me he ido envenenando lentamente. Pero lejos de aborrecerle, le quiero. Le adoro con toda mi alma. Si usted lo desea, iremos a la iglesia y la escucharé en confesión. No. Usted ya no puede ser mi confesor. Sé que estoy condenada. Pero yo le quiero a usted. Te quiero más que a mi salvación. ¡Calle! Ya cayeron los tórtolos. ¿Qué tiene usted que decir, señor cura? Señores, esta joven se ha desmayado porque se encuentra enferma. Yo la he acompañado hasta aquí a ruego suyo, porque desea ingresar en un convento y consagrarse a Dios. A lo cual usted se opone sin razón ni derecho.
hasta el extremo de llegar a maltratarla. ¿Maltratar yo a mi hija? Miente usted y miente quien lo diga. Yo no sabía siquiera que deseas entrar en un convento. Decir que maltrato a mi hija porque quiere hacerse monja. ¡Qué canallada! Dispénseme usted, señor Osuna. Yo lo he creído así. Eso ya lo aclararemos en Peñascosa. Ahora... lárguese de aquí. Gracias, señor. Gracias, mi señora. ¿Y tu marido? Me abandonó, señora. Pobrecilla. Reza con fe y verás cómo regresa arrepentido. Gracias, señora. Dios se lo pague. Os traigo un mensaje, señora. Nunca un mensajero fue más de mi agrado. Pero un mensaje sangriento de traición. Señor, ¿quién os traiciona? Nuestro propio hijo, y quizás con la tolerancia de su madre. Bien sabe Dios que de todo corazón le condeno, si mi hijo es rebelde. Tal vez no lo fuese si su madre le enseñase a obedecer en lugar de perder el tiempo entre mendigos. Son vuestros vasallos más necesitados. Más necesita el infante vuestros consejos, vuestro ejemplo de humilde sumisión. ¿Qué traéis ahí? Un poco de lo que yo recibo de vuestra generosidad. De mi generosidad. Mejor empleada estaría la vuestra si el tiempo y las rentas de la corona las destinaseis a obras más útiles. Nada quito a la corona, mi señor. Mis dádivas en nada merman el patrimonio del rey. ¿Queréis decirme, pues, qué traéis en vuestro regazo? No me contestáis. Si nada merma el patrimonio del rey, decidme, ¿qué traéis en la falda? Son rosas, mi señor. Voy a tomar mi ración diaria. Hola, Luis. Dejarme sí. Hoy alienta menos. Pero dura más. Un momento es bastante. ¿Qué? ¿Cómo va el negocio? Mal. ¿Por qué cantáis aquí y no en otra parte? Este barrio da poco. En otro sitio no nos dejan. Se prohíbe la mendicidad. No sois mendigos, sois artistas. Yo también lo soy. Lo que pasa es que aún no hemos encontrado nuestra oportunidad. Ya vendrá algún día y entonces todo el sol será para nosotros. ¿Os seguís queriendo? Claro que sí. Si no, no valdría la pena. ¿El qué? Pues todo eso. Pedir, cantar, vivir. Ella es más feliz que yo porque no ve las cosas buenas. Los escaparates, el lujo. Ayer pasé por el restaurante Bahía. ¿Lo conoces? No, pero todos hablan de él. Es el de más postín. Siempre hay coches a la puerta y gentes comiendo pollos, langostas, qué sé yo. Lujos. No me importan. A mí tampoco, no creas. Pero quisiera que tú pudieras algún día comer bien como los demás. Se nos fue el sol. Otra vez hay que esperar hasta mañana. Adiós. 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 Pilar. ¿Qué? Paso doble por los tendidos, corre que vuela y que va. Y yo me pongo a morir, virgen de la soledad. Luego un silencio de escalofrío y un ay valiente chamá. No lo toré así, porque te puede matar. ¡Qué maravilla! Le roza la taleguilla y entre ovaciones se mete por los pitones. Y ahí en la plaza un clamor que luego enciende un olé. Al vestibillo alburé por un volante. Ay, cartujano del arma mía, pa' mí no hay otro torero nada más que tú. Ay, cartujano, tu valentía es la solera y salero del andaluz. Vaya un derroche de poderío, tardiura, cuando lo pasa como embebido por la cintura. Ay, cartujano, hazlo por mí, deja el toreo, que me da miedo, pues viéndote torear, no sé vivir. Quiéreme. Y a los ojos mírame, el recuerdo de tu amor yo quiero guardar. Bésame en los labios, bésame.
ansias de morir por mí. Te quiero besar. Cuando tú me has mirado, me has enloquecido. Has rendido tu vida en un sueño de amor, quiéreme y a los ojos mírame, el recuerdo de tu amor. Guarda, bésame en los labios, bésame, que si has de morir por mí, te quiero besar. Bravísimo. Alto, caballero. Antes de presentarnos al jefe de servicio, es necesario que renovemos nuestro juramento. De acuerdo, de acuerdo. Prometemos por nuestro honor de caballeros y de marinos, primero, no darnos por ofendido ni buscar querella con ningún compañero que trate de arrebatarnos la mujer que cortejemos. Segundo, sacrificarnos cada uno por todos y no abandonar jamás al compañero que esté en peligro. Tercero, considerar que el dinero de cada uno es de la libre disposición del primero que lo necesite. Botón de ancla, botón de ancla. Todos unidos, unidos todos, nos salvaremos de todos modos. Tira la bota, tira la chancla, botón de ancla, botón de ancla. Mis queridos en comandante. ¿Qué hay, Trinquete? Te traigo un frasco de fijador para el bigote. ¿Y tu tabernera sigue tan horonda? Déjense de guasitas, que ustedes siempre están de buen humor. Ya les vi haciendo eso de tire por aquí, tire por allá. Y alguna atrapallada deben tener preparada. Deben. He decidido salvarte, Nieves. Ahora, después de lo que has hecho conmigo, ¿cómo puedes ser tan cínico? ¿Es que crees que porque me he callado delante de Rosa para que no sepa quién eres, no voy a denunciarte a la policía? ¿Puedes creer eso todavía, estúpido? ¿Por qué no lo has hecho antes? Cállate ahora, siéntate. Acuérdate a mí. No hables ahora. No solo has cometido un crimen, sino que lo has preparado todo suciamente para que me acusen a mí de él. Y he querido saber qué motivos has tenido. Siempre pensé que eligiendo para mis planes a una mujer cualquiera que encontrase en la calle, no volvería a verla más. Y ya ves, fuiste tú a la que encontré. Mala suerte. Ahora tendré que ayudarte. No quiero tu ayuda. No la necesito. Te denunciaré. Es inútil que me denuncies. Nadie te creerá. Yo tengo mi negocio, mi crédito. ¿Y tú, en cambio, qué tienes? Solo las huellas que yo dejé allí. El chofer del taxi te reconocerá. A mí no. Procuré que no me diera la luz en la cara. Tengo todas las salidas preparadas. Hasta hoy por la noche no regresé de Galicia. Tengo el billete con la fecha. De nada te valdrá. Se sabrá todo. Lo diré yo. Sí, pero es a ti a quien detendrá la policía. Cobarde. Bueno, niña, no me gusta que seas nerviosa. Soy el único que te puede salvar. Vas a venir conmigo. ¿Qué pretendes ahora? Nada. Que vengas conmigo. No. Vamos, he dicho. Pero no ve que estoy trabajando, caramba.
rigolo, longtemps le jour, j'ai mon amour, qui connaîtra, vous regardez, un nouveau-né, j'ai mon amour, si vous voulez, je peux manger, un bon yogourt, j'ai mon amour, parce que moi, j'ai un grand cœur, que je suis une femme particulière, que tout ce que vous voyez, c'est mon amour. ¿Me llamabas, muñeco? Sí, niña. ¿Quieres cenar conmigo esta noche? ¿En un sitio caro, muñeco? En donde tú quieras, niña. ¿Aceptas? ¿Espero a la salida? A las 8:00 en la puerta de atrás, muñeco. Gracias, niña. De nada, mi rico. Con permiso, voy a seguir. Y amo tú, ¡qué buen amor! ¿Sabe mucho, bombero, que no me mire usted tanto? ¿O es que no ha visto usted nunca a un artista? ¿Tan mala no? Ay, pues tuvo que hacer lo mejor que usted sabe. No he traído la liga. Lo que no ha traído usted es la educación. Porque no olvide que aunque me vea usted aquí, está hablando con una señorita. Y usted está hablando con un bombero. Que verlo. Eso lo puede usted ver aquí y ahí. Pues tuvo especies, hombre. Espérame, preciosa. Queríamos tú, de mon amour.